Nyob zoo cov nam txiv kwv tij neej tsa hab cov phooj ywg na, hnub no tus kwv no kawm tau qeej tiav lawm ces tam txiv los xwb no ces tam xib hwb no ces xib hwb tuaj txog tsev ces hauv tsev ces peb hauv tsev ces tawg tsis nyog qeej thiab ces tuaj tom roob no tuaj taug qeej na, xyaum qha thawj tim taug qeej na, ces khu khu chaw, taug qeej na, txog tus kwv no xyaum taug seb na. Nej sawv daws pom los ho txhob xav li cas na, kuv muab tso no es qhov yog tsis yog los nej txhob xav li cas es seb kuv ua tsis yog los ho sau ntaub sau ntawv tso hauv qab, tej qhov tsis yog los kuv ho muab xov tseg. Qhov twg tsis haum mej siab los mej ho npeeg luaj rau qab es kuv ho hloov pauv thiab. Ua ne, ua sawv daws tsaug ne, sawv daws pab saib thiab ne. Tus no yog xib hwb laug na, tus xib hwb ib qhia ob tug thawj tim no tawg qeej na. No saib na, yuav ke, xib hwb no ke ib lub kauj lawm, qhia ob tug thawj tim no tawg ne. Tus xib hwb no nws twb tias nws ho nyiam xyaum, nws nyiam qhia ob tug xyaum xwb ces nws tseem qhia xwb ces txhob tau thaij ib plag nws li mam ua tiag tiag li mam thaij thiab no tab sis tsis muaj sij hawm thiab ces lam thaij ib ntsis li no rau sawv daws tau saib thiab ntom sawv daws tau paub tias hnub no tus xib hwb no tuaj txog tsev es tuaj qhia thawj tim no xwb no na. Nej txhob xav li cas thiab cov kwv tij na, thaij me ntsis li no na. Cov nyaaj los yuav muab yus khi. Tsis los ces pib ntsis xyoob, pib ntsis xyoob. Puab cov dlha ntau, puab dlha kaum ntau ntsis twb los, tab yus tsis los yus pib ntsis xyoob, pib ntsis xyoob twb los. Los xub tuaj pum yus dlha lawm hab li na. Nov qaab qeej hab, tau dlha nov qaab qeej hab. Yog nkaus laij teb ko saib nyuj tsis saib nkaus. Dlha xyoob koj taag koj tshuv xyoob koj dlha xyoob tawm dlha ob, ib ntsis dlha ob zaug twb los. Peb no li puv tseem ua hlau, hlau ne. Thaum peb dlha mas peb muab peb rab qeej mus ntxiv, xyov yog qeej ntev ntev mas tab qeej tuaj tuaj loo mas peb tus qeej mas dlhau tsis ntau, peb txhais kev taw luaj mas li tsis tshaum luag mas. Xub pluag lawm mas xub pluag mas. Kuv qaug cev thiab kuv tsuv tsis los lawm. Ces hnub kuv tsis qaug cev tuaj kuv mam qhov. Nej rov kis lub yau ntsis no. Lub lug ua tab tsis los lub yau ntsis. Ua no xwb mej rov kis lub yau ntsis, mej kuv tsuj mej tsuj ib neev taw no, ib neev taw, ib neev taw, ib neev taw, ib neev taw mas rov dlaa ib neev taw yog los. Thaum twg mas rov sau tsuj mas tsuj no tab rov sau tsuj txhais rov lug no mas txhais rov mloog. Ib neev taw, ib neev taw, ib neev taw los mas zoo ntsoov li xwb. Kuv maj mam tshub qha me me xwb, ho yog thaum tshub mas thaum tshub tas tas mas ua ceev qha me me los. Lam thaij me ntsis li no, tom qab peb tau saib hab sawv daws tau saib xwb, txhob xav li cas na cov kwv tij phooj ywg mov txhua na.